a totu sos chi nos sun abbaidende e ascurtende e sighimus s'apuntamentu culturale comente amus fatu sas ateras bortas, un'idea de s'associatzione culturale Alas in Bolu chi at comente iscopu cussu de de promovere e valorizare totu sas artes e e cultura chi ch'amus in Ossi e lu faghimus atraessu sos personaggios chi ch'amus in Ossi, una richesa meda manna chi chi magari s'est perdida in mesu a totu custos annos e nois cherimus comente unu puzzle ponnere totu cantu a pare e lu cherimus fagher cun sos personaggios comente apo nadu de Ossi. E oe semus inoghe in custa bella scenografia de Sant'Antoni e semus in cumpagnia de de Antonio Mannu, unu giovanu de Ossi chi Antonio at totu sa stima mia poita est una persona chi no est barrosa comente persona, est una persona chi est silentziosa naramus però daboi iscobris chi at fatu cosa manna po su po sa cultura de Ossi e l'amus a iscobrire manu manu chi andamus adenanti umpare a sos chi no a sos chi nos sun abbaidende inoghe. Intantu Antonio ti domando de si presentare e gai. Bonasera a totu, deo so Antonio Mannu e so su presidente de s'associatzione Ammentos de Ossi, associatzione culturale e folcloristica Santu Pìsciulu, una est unu gruppu folk. E niente, deo so un'apassionadu de traditziones de Ossi, dae su costume, dae su ballu a su sonu e niente, mi mi piaghet a a cundividere su chi apo, su chi apo e su chi isco cun cun sa zente comente a mie apassionada, ecco. Antonio, cominzamus a connoschere Antonio, cominzamus dae dae ti cherzo preguntare dae cando as apidu custa passione de iscobrire sa cultura ossesa, sos ballos, Tando, sa passione, dai, partzimus dae sa passione. Dae minore in sas elementares sas mastras nos naraian fate queste ricerche per ad esempio il nove di febbraio e tando Ah, ti funi ja? Sì sì, maestra Maria bonanima, sa muzere de Giommaria De Giommaria Murrisu. E Anna Zinellu e totu, quindi dae in cue amus incominzadu a massigare unu pagu de sardu e zertas cosas. Poi andende andende cun cioè frecuentende carchi 'etzu nonnu meu e totu, dae su dae sa limba tiu Maieddu si. Personaggiu de Ossi tiu Maieddu. E quindi quindi tra una cosa e s'atera poi faeddende cun issu in sardu e totu cantu, poi già l'ischis chi deo cando fui incominzende a essere appassionadu de custas cosas, babbu ch'est mancadu, deo fui a sas medias a treigh'annos e quindi issu puru fut amantiosu de custas cosas. Babbu tou Bartolomeo puru? Si si, si si si, babbu fut amantiosu, mama pius pagu, babbu de pius traditzionalista e totu. E dae in cue tramite fradiles mios e sorrastra mias chi fun in d'unu gruppu de Ossi, in d'unu gruppu de ballu, tando in cue so intradu a fagher parte de unu gruppu, so bistadu paritzos no s'atteru su 'e Città di Ossi si e tra una cosa e s'attera bi so istadu paritzos annos da da sos treigh'annos so creschidu e bidia zertas cosas chi insomma no andaian 'ene chi bidia diversidade mi ripeto Cioè sa curiosidade tua t'at giuttu a a osservare a osservare chi b'aiat carchi cosa chi no andaian 'ene chi no fut sa normalidade non sa normalidade però in su matessi tempus m'est intrada sa passione de su de su sonu de s'organetto de su ballu sardu infatti che fui andadu cun tiu Pedru bonanima a imparare su ballu Ecco sa bellesa sia de Antonio Mannu e puru però de de ateru de s'ateru gruppu de Roberto chi non si non bos sezis frimmos solu a ischire ballare a su ballu si bos sezis sa curiosidade bos at giutu a iscobrire puru dae inue 'eniat custu costume si bi nd'aiat ateros comente si sonaiat comente fut acumpagnados No, fut una cosa propriu chi intendia deo, cando l'intendia sonare, sos ballos in piazza, una die mi so accossiadu apo nadu tiu Pe', apo nadu, ma. mi lu podiat imparare, beni at nadu cando cheres, quindi che so. Cun meda gentile. Si si si, issu tia Antonina, sa familia, totu zente comente si tocat. Quindi che tiu Pedru Pilu, segundu a mie est meritat meda elogiu custu omine, ca poite si che la podiat giughere No, infatti. Si che la podiat giughere custa cosa, invece bi teniat meda a la tramandare. Si, poi chi apo imparadu sicuru at incominzadu a istare male, poi alletadu eccetera e po lu ringraziare tra virgolette aiat sonadu praticamente a su funerale, po no sonare sa campana aiat sonadu su ballu dae su si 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 e s'intendiat in totu sa 'idda. In totu sa 'idda? E chie l'at sonadu? Deo. Tue l'as sonadu? Est una cosa chi no ischia. Po ringraziare po totu bi teniat ecco. E a b'est unu documentu? No. No b'est. Unu funerale. E poi Antonio at fatu, a parte chi l'at imparadu tiu Pedru a Antonio ischit sonare sos duos ballos chi at Ossi, Ossi at duos ballos no? Si, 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 su ballu tundu, su ballu sardu e sa campidanesa. Va bè, su ballu sardu est su ballu tundu, naramus. Su ballu tundu, si, e praticamente tiu Pedru los aiat imparados in in Nurra, in su Lumeddu. Ti cheria preguntare custu, da chie los aiat imparados tiu Pedru? Si, in su Lumeddu e l'aiat imparadu, cioè issu andaiat a s'acua a intendere custos duos frades, como non m'ammento comente, in su Lumeddu, in su Lumeddu. Custos duos frades sonaian, chi fun, mi paret, unu fut o ciabattinu, non mi nd'ammento, e un'ateru fut fra, no, mi paret, mi paret, si, si. E quindi issu andaiat a intendere custos, poi si ch'andaiat a domo a proare. Totu a s'acua. A s'acua, a s'acua. Sa passione. Sa passione. E praticamente a su chi m'an nadu, sos ossesos Oltre a sa musica sua aian postu in mesu, ad esempiu cussa campidanesa chi naramus nois, sa danza, beniat dae cussos teracos pastores de Silanus chi istaian in Nurra. E sonaian. E sonaian, poi. E issu l'at apresa. L'at apresa, magari si l'at modificada. Modificada sa manera nostra e nd'at fatu un'aturu ballu sou. E nd'at fatu. Quindi onore a tiu Pedru chi at inventadu puru su ballu campidanesu po sa danza. Sa danza est unu ballu chi s'impreat meda in su Barigadu, in su Mandrolisai. Bi nd'at in su Goceano, sa danza est universale, dai. Antonio, faghet assazare carchi cosa de cussa cosa chi as apresu de ballu, si. Bidu chi a ti preparare Cubeddu puru, Giuseppe. Ei, Giuseppe Cubeddu puru. At imparadu issu puru dae tiu Pedru. Si, si, issu prima 'e totu. Ma chie at imparadu in Ossi? A tie? A mie, a Cubeddu, poi a unu nebode, Pilu, su fizu de Gianni, carchi cosa deo isco chi li. Si, si, si. Gianni. E poi non dico sos ateros, però deo, ripeto magari a sos ateros, apo cherfidu lassare, cioè sighire sempre. Tue as gana de l'imparare a calchi ateru? Eh, si Deu cheret, Carchi appassionadu, eh perché no. Va bene, cale los sonat comente sa. Unu totu Su ballu, totu duos, comintzende dae su ballu tundu. Eh. E custa fut sa. ballu tundu naramus, su ballu ossesu. Su ballu ossesu. Su ballu ossesu. Va bè sa sa danza magari la faghimus pius a Dai, sì, sì. Dai, como amus connoschidu s'Antonio naramus dischente de de Pedru Pilu chi at imparadu su sonu a sonare e como però Antonio non s'est frimmadu in cue, Antonio comente at nadu issara no l'andaiat bene tzertas cosas e at detzisu de faghere un'associatzione culturale e difatis est su presidente de s'associatzione culturale de su gruppu folk Santu Pedru. Antonio ite l'as dedicadu a Santu Pedru? Santu Pedru su patronu. Su patronu de Ossi. Su patronu intesu dae paritzos ossesos, tzertas bortas, ateras bortas paret babbu babbu meu e sos ateros becios de sa 'idda e totu, insomma. Su patronu de Ossi. Su patronu de Ossi. E comente mai as s'idea de formare un'ateru gruppu? Allora, Un'ateru gruppu folk. Deo ti l'apo nadu Bidende sempre custa cosa chi no no andaiat 'ene, deo puru che so andadu ue fui e apo sighidu a faghere sas ricercas mias, apo fatu sa sas intervistas a sas betzas, apo connoschidu zente istudiosa, antropologos, apassionados de tota sa Sardigna, traperis, traperas, totu totu totu. Quindi che Antonio b'at postu. Su folklore ormai. Antonio non no est pius unu ballerinu o unu sonadore ma s'est improvisadu in antropologo, etnomusicologo. Sa ricerca sa ricerca no finit mai, sa ricerca no finit mai. Cun meses e annos de chircas. Oh, no bastan ne barant'annos, ne vint'annos, ne trinta ne E duncas baranta. totu custu però devet giugher a pensare chi no est una ripicca sa 'e Antonio contra a chie, est Antonio at abertu un'atra janna, un'atra un'atra manera, at at iscobertu chi in Ossi si si impreaian atru tipu de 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 bestimentas, no est chi at frastimadu a niunu o at ofesu a niunu, e custu penso chi siat giaru, nois cherimus aunire totu a pari po fagher crescher tota sa cultura de Ossi, no po istare unu contra a s'ateru, deo so pius bravu, deo. Antonio no at iscobertu, no b'at postu nudda de su. Totu su chi ischidu, chi at ischidu, chi at postu in pratica l'at bidu e cun sas ricercas e cun e cun antzianos. Sos costumes che sun intro sos calascios. Sos costumes sun una cosa chi si podet bidere. No amus nemmancu ricostruito, comente si narat oe, dae dipintos eccetera No, in sos calascios. Duncas andat bene puru gai, sos ateros duos tenent cuss'odade, issu faghet cussu e totu e totu umpari rapresentat sa 'idda de Ossi de una manera pius generica, pius Ca su costume de Ossi pius bera, ecco, pius credibile a livellu istoricu. Su costume de Ossi comente sos bestires nostros de oe, no est chi nois semus restados a vestiti di pelle e totu cantu, est stada un'evolutzione, un'evolutzione dae sos bestires de pedde a s'ite si narat sedas e totu cantu, como che semus in jeans, sa femina no che sun in bunnedda, quindi sa portan sa minigonna e totu, e gai fut su su 'estire, dae su dae sa meidade de su milleottighentos fut in d'unu ite si narat, in d'unu modu de si 'estian goi, poi andende s'evolutzione, sas modas, su mercadu e totu custas cosas. Poi Antonio oltre a aer fatu custu gruppu folk est puru sardu, praticamente est in gradu de descrier pezzu po pezzu ite fut, ite si narat e de lu fagher puru e de lu costruire puru, quindi est una una cosa manna chi Antonio at fatu, totu l'at fatu senza essere invasivu naramus de essere barrosu ecco, est una persona abbastanza modesta, at postu totu s'ischire sou l'at postu a sa a su a su servitziu naramus de sa cultura ossesa e de cussu nde li devimus tennere no nde devimus tennere puru mannu ca poite totu cantu custu ischire sou poi bessit dae Ossi e quindi che meda nos imbidian po custa cosa po custu po totu cussu chi Antonio at fatu ca poite b'at zente meda chi totu su tribagliu sa diversidade de sas bestimentas ossesas e nde sun meda ammirados e benin a bidere e da poi faeddamus de sa mostra Eo praticamente cando nois semus bessidos in sa prima cavalcada de su duamiza e deghessete, sa zente naraiat, e su gruppo de sas ateras biddas, ma custa ma chi est? S'ammentan chi sos colores, totu, no, dice, non la non lo conoscevamo, Quindi, Apo nadu, nois, deo, nois de su gruppu no amus inventadu nudda. Sa pitzinna, sa femina chi bi sun, an sos bestires de de s'affidu, de sa nonna, bisnonna e su chi est. Quindi ma. Quindi est totu cosa chi est ancora igue, chi si podet documentare. Si, si, si. Te l'apo nadu, s'evolutzione, su costume in sé, sa paraula costume Est bennida a poi, prima fut unu bestire comente comente andamus e beh nos ponimis sos bestires chi impreaian, poi su costume. Magari Antò bi fut su 'e muda, su 'e. Cussas sun cosas a sa fine. Sa cuia, no? Si, ma su costume in sé, a sa fine, cioè fut appuntu su de ogni die, si bestian magari cun d'una punnedda semplice, no pagoi, magari unu corittu no de Tziupelo, de seda o de atera roba, poi magari in sas dies sa dominiga po andare a missa, in sas festas eccetera eccetera, ponian carchi cosa prus lussuosa, chie podiat, poi gai etotu cun s'oraria, chie chie aiat s'oraria fut zente chi si lu podiat permittere. Quindi fut una questione puru economica. Economica, comente non solu a Ossi, in totu. Canta variedade in totu su Canta variedade de bestimenta semus arrivados. Meda, meda, infatti cacunu narat, ma qual è il costume di Ossi? Fina a meda, quindi est una ricchesa. Una ricchesa chi sas ateras biddas no ana magari. No ana. Zertos. Ossesu tenide ponde tenide ponde manu. Zertos antropologos, istudiosos, zente chi no cioè istudiosos chi no istan mancu in sa zona naran, voi dice avete delle varianti, avete tenuto dice delle varianti che in altri paesi dice si sono fermati magari a due o tre, at nadu, voi invece ne avete avete proseguito, ho detto perché le ossesi, gli uomini hanno lasciato, li naraian, hanno lasciato l'abito, il costume molto prima Poi nadu le donne hanno continuato, magari se mancava ho detto qualche stoffa, qualche, loro si abituavano, cioè si accontentavano magari di quelle stoffe, l'apo nadu, le novità ca sa sa sas ossesas, comente creo sas ateras, sa femina de sas ateras biddas, tue devi bi tenian a essere divessas dae sas ateras, si poi bidian s'amiga chi giughiat su matessi sciallu e totu andaian s'incras a si lu cambiare, si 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 si, e gai fut. E po sos lutos Anto', ite impreaian, su matessi costume? A tando su lutu. Oppure nd'aian un'atera borta? Su lutu est variadu in sos tempos, primu su nieddu non fut su colore 'e su lutu, fut su biancu, su biancu però afumadu, afumadu cun d'unu mucalloru biancu presu e sa camisa fut afumada. Su colore nieddu comente lu connoschimus nois? No no, cussa est istada una moda vittoriana, dai si, su colore nieddu. Poi andende andende su colore nieddu da poi fut una cosa propriu cittadina, fut su s'elegantzia, e beh tue bides su costume nieddu chi noi connoschimis, cun su muccaloru ricamadu su nieddu, est roba naramus dei primi del novecento, cumpresu, ma pius sos bestires, sos muccaloros eccetera eccetera che sun colorados appariscente, pius est antigu, cumpresu. Tui cando l'as formadu? Tando, nois primu de formare su gruppu, s'associatzione, deo apo apidu sa brillante idea de fagher custu gruppo spontaneo, non dico si ti l'ammentas, che fumis bessidos in su duamiza e seighi, se non erro, E no che fumis postos in mesu a sa protzessione. A chi si solu infiladas. E no, infiladas. Poi umpare a atere e totu amus nadu, beh, che facciamo poi, calcun'ateru dae fora at nadu, dice perché non lo fai il gruppo, perché c'hai le capacità, at nadu, c'hai, stai studiando, stai ricercando. Aici totu su chi ti serviat. Faghelu, at nadu, faghelu e tando mi so. Imbarcadu. E grazie a Noi così apo fatu 'ene, E noi cale così annu apo fut? fatu E sempre su duemiza e duemiza e seighi, su duemiza duemiza e deghessete mi paret nos semus iscritos a s'Agenzia delle Entrate, no cherzo isbagliare, o duemiza e seighi o duemiza e o duemiza e deghessete. Ses annos. Semus fricos, chimb'annos, da più o meno. Serada meda faghides. Tando, dae cando amus comintzadu Est beru chi sa cavacada, ad esempiu, si bi sezis bois un'annu, no bi sun sos ateros? S'alternanza. Po s'alternanza? S'alternanza, si est giustu, ma. Est giustu gai. Est giustu goi. Beh, si no ddu. Eh, Sant'Efisio. Po Sant'Efisio. Reden si, Redentore, Cavalcata e totu cantu. Cantas coppias sezis como? E poi como cun su Covid semus. Eh beh, est unu periodu pagu. Naramus chi fumis comintzende sa iscola de ballu, fumis comintzende a insegnare e totu, poi nos semus frimmos, però b'est sempre s'intentzione de torrare a. Como sezis frimmos como? Eh, semus frimmos, como mi, va bè, una, amus fatu sa protzessione de su Bonu Caminu a Tàtari. Como si faghet sa 'e Santu Bèrtulu. Santu Bèrtulu, si, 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 e poi isperemus a s'annu chi 'enit. E isperemus chi sa cosa torret. Chi torret, infati, infati. E chi ognunu, e chi sa cosa siat, canta, canta, deo naro coppias, po non narrer personas. Semus, va bè, mascios semus pagos como, eh. Pagos. Pagos semus, però s'importante est chi bi siat zente a ballare a deo. Tantu no est chi esistian coppias a ballare, cando unu intraiat in piatza chi funi totu feminas, totu mascios e totu. Tue chi as istudiadu propriu s'istoria de su ballu, si si naramus, gratzias a tiu Pedru Pira, comente, cando si ballaiat ad esempiu? Su ballu, su ballu. B'aiat una die, una festa, un'avvenimentu? Dogni dominica. Ogni dominica. Gai m'aian nadu sas betzas. Dogni dominica, si, dominica a pomerizu si ballaiat, poi in sas festas e totu cantu, si si si, poi già as intesu fentomare sos sotzios in carrasegare, Si fiat Santa Teresa de Rosa oe, ma primu si naraiat. In cue in su Monte Granatico, in cussu in cussa zona fut sa Su sotziu. Su sotziu, gai naran. Vabbè, da poi apo intesu puru chi si ballaiat comunque in sas domos, eh. In sas domos, poi ballaian in sa pia in sa piatza. E ballaian sempre ballu sardu, gai, custos duos ballos. Alter poi alternados a sos ballos tziviles, si si si. Però deo m'ammento tiu Pedru e naraiat in d'unu carrasegare cando issu che fut recuidu dae dae S'Ulumedu, da, nachi m'aian postu subra una banca in piazza del Popolo. In piazza? Si si, e in cue custu cerchio, custu inghiriu Arriviat fintzamente a sa funtana de Don Micheli, naraiat. Canta aimis dadu po la torrare a viver. Quindi, sas festas funi pagas. Sas festas fun pagas e intesas. E intesas, como est donni die festa. Poi su ballu fut puru unu momentu sociale, no? Momentu sociale, momentu de, fut un'occasione, de connoscher, un'occasione puru. Dae sa manu s'incomintzaiat. Ca poita funi tempus chi a toccare una femina. Eh beh, eh beh. Quindi che su ballu fut un'occasione. Su ballu fut, poi bi fun sa sa regula de sighire in su ballu. Bi fut sa regula, no? Eh beh, tue non devis dividere una coppia, unu si tue ballaisti cun d'un'attera, unu non si podiat ponnere in mesu a ti dividere, guai, non si podiat. Non si podiat, bi fut sa regula. Si, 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 si. Della, su modu de la toccare puru. Della to, si, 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 totu. Totu. E in cussos tempos, tantu cando si ballaiat, b'aiat puru rivalidades, dd'as mai intesu? Pius che rivalidade, Ad esempiu tra. bi sun iscenas, Deo l'apo naramus, de legiu in unu libru. familia, familia magari chi fun in disaccordo, chi aian brigadu. Aia legiu in unu libru chi m'aiat regaladu in Irgoli un'amigu, chi ad esempiu tra sos pastores e sos massajos b'aiat rivalidades in su ballu. Preferian magari sos massajos. Non ti l'isco narrer. A sa fine. Però non cherzo faeddare de cussu, cherzo narrer b'aiat discriminatzione. Discriminatzione, si intraiat unu cottu che pipa che lu ponian. Che lu ponian. Fora, e su ballu non deviat essere totu cantu isciolloriadu, gai si narat. Quindi deviat essere cumpostu, cussu ritmu sa sa femina deviat essere cumposta, non deviat deviat essere girada de de punneddas e totu cantu, totu. Poi deo m'ammento a nonnu chi m'aiat nadu una còpula, mi nd'ammento unu bicculu, poi già l'apo in domo, de cussu naraiat, Ossi podimus narrer chi est distintu pro bigotismu e pro divertimentos, mancari cussos mannos discuntentos messan e prenden a restuire a chintu. Mancari su mannugiu est pagu istrintu, totinduna si perdet s'ispiga, chentza d'una presura chena liga, su 'entu passat e bi faghet dannu, naraiat, però balladore de ocannu non s'agatat uguale a semizente, ca oe 'idimus in tempus presente sa gioventude est amante a ballare. Igue b'at meda vida. Si, e poi tzertos nomes, como non Su mi nd'ammento. mannuju, ad esempiu, su mannuju chi at fentomadu fut. Cando cando segaian su trigu, messaian su trigu, lu faghian a mattola e si naraiat su su mannugliu, non m'ammento cantos mattolinos fun, mi paret chi fun deghe no. Forsi forsi fun deghe si. Però tantu bene, cussa puru comente issu mi l'aiat nadu. Quindi totu custu gratzias a su tribagliu chi at fatu Antonio e puru a sos ateros chi de Ossi, Ossi est torrende sa cultura antiga chi aimis e custas cosas sun importantes po una sotziedade ca poite nois semus fizos de cussa de cussa zente e la devimus giughere adenanti e non finimus mai de los ringraziare Antonio. Como si nos cheres sonare s'attera sa danza, sa danza comente at nadu Antonio issara est unu ballu chi Pedru Pilu non fut unu ballu ossesu Però issu cando est faladu a S'Ulumedu in sa Nurra bi tribagliaian duos de Silanos, evidentemente ballaian, fut su ballu issoro e tiu Pedru. Eh teraccos, ti l'apo nadu. Teraccos de cussos de cussos de Ossi. Deo apo fatu sa ricerca genealogica de sos mannos, unu mi allora trisavolo fut unu silanesu. Silanesu. Silanesu fut custu Ninu, chi fut cojuadu cun d'una de Patada, cumpresu e da poi est nachida bisnonna e poi fut sa mama de de 'onnu mannu meu, de nonno mannu mi, cumpresu, fut innanti. Poi naraian chi sa zente no no chesciat, no. Chi no giraian. Poi sa Nurra fun totu de Ossi, meda no, oe no l'ischin ma sa Nurra fut piena de S'Ulumedu, eh. Deo matessi b'apo meda de parentes, sun totu inie. Bene, ascurtamus sa campidanesa comente la giaman. Faghimus torra unu picculu 'e ballu tundu e poi la giro a campidanesa, dai. Va bene. Bene meda Antonio. Anto ti cheria domandare si azis po su benidore seradas de fagher. Santu Bèsciulu ti l'apo nadu. E a parte s'infilada po s'ungiamentu, va bè su periodu diffitzile. Poi ateru, amus già l'ischis de sa mostra chi faghimus già. Ah, faeddade de sa mostra chi si l'at intitolada Modas, mi paret chi l'at iniziada in su duamizaedegheoto. Eh, tres annos faghet. Tres annos faghet. Si, si, si. Chi nois b'amus sempre partecipadu, est una cosa meda bella, ca poite bi sun totu sos bestimentas de chi Antoni at bogadu a pizu in custos annos. In pius. Ogni annu est sempre aggiornada s'ischire sou e cun aggiunta de meda atera bidda no. Atera bidda de tota sa Sardigna. L'as fata duamizadegheoto, duamizadeghennoe. Fintzas no, fintzas su duamizadeghennoe. Deghennoe, degheoto e deghesete, ca dabo in su Puru su deghesete. E in su duamizaevinti amus apidu su chi amus apidu. E isperas de la torrare a fagher? No, ocannu b'est in in ite si narat. Sempre in cussu periodu de Nadale fuit? No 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 no, fossi a breve. A breve. A breve. Custa est una bella cosa chi cumbidamus cando at a esser de bi partecipare ca poite igue Già bos aviso si si idet propriu su tribagliu chi Antoni nd'at bogadu a pizu. E ite ateru de narrer de Antonio? Antonio. Lu ringratziamus pro aer atzetadu custa custa arrejonada, naramus, chi nos at arricchidu ancora de pius, puru a mie chi non lu connoschia, lu connoschia ma non goi. No, Antonio est sempre istadu misteriosu, ca poite non lu dat a bidere, però apo iscobertu istasero puru totu sa cosa chi at fatu po sa 'idda de Ossi. E nois l'auguramus chi Antonio sigat sempre sos istudios, b'at sempre ite imparare, no? Ello, ello. E subra sos ballos, Antonio, invece, si podet inventare un'ateru ballu, o no? Deo so meda traditzionalista, cioè finza in su sonare e totu cantu, deo prefero sempre muntennere cussa raighina, cumpresu? Magari unu podet ponnere unu una nota unu pagu eh Però su sa raighina est cussa, poi bi sun chie ponet su sou, giustamente, poi sos artistas sun ponen sempre de su de su sou, ecco, però a ponnere un'atteru ballu chi no no fut de Ossi deo no no. Primu de concluire, de andare a sas conclusiones, ti cherzo domandare Antonio, su ballu ossesu fut, si naraiat seriu, si naraiat no Po cale motivu si narat? Eh, ballu seriu. E poi sembrat chi non b'intrat nudda, est unu pagu s'ammutinamentu chi 'idimus puru po sos cantos a chiterra, po Si, no, ballu seriu deviat esser seriu. Poi si movet totu, ma prima non fut gai. No, no fut gai, però cun sos personaggios naramus chi movian unu pagu su ballu, ite ti poto narrer, bides Piaghe, bides sa manera de ballare de Osilo e anche appena appena de Biddanoa, nois cun Biddanoa, cun sos uresos e cun sos de Potufigari. Assomizamus meda. Si, su ballu fut cussu, unu ballu seriu, no est chi andaimis a currere, fut pasadu, si. Si moviat solu su pee. Su pee, fut tribagliadu, fut tribagliadu. Bi cheriat veramente una. Si, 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 est totu ite si narat di polpaccio, tra virgolette. Bello. Non fut fatzile a ballare no, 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 su ballu ossesu. Cussu tremulio, cussu. Poi sa danza fut. Unu pagu pius movimentale. Una cosa pius movimentale. Si, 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 giustu po. Giustu po allegrare unu pagu. Si, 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 e si ballaiat finzas a coppia cussu. E poi s'ultima un'atera curiosidade mi nde cherzo faghere, e cussu costume invece chi an sos ateros, Allora, su classicu naramus. Cioè su classicu. Non su classicu, su chi amus connotu. Su nieddu naramus cussu chi como est diventadu a bandela ossesa chi cussu esistiat, b'est istada carchi modifica dae parte issoro, ite ti poto narrer, sa camisa de sa femina fut sempre covaccada. Sempre covaccada. Dae unu muccaloru o dae una una pettorina ricamada o dae sa rebecca chi fut sempre un'atera dae un'atera pettorina tipo de ciniglia, mi cumpresu? Ca sos sos parracos de Ossi funi, cioè Ossi già l'ischis chi est e fut meda divotu, quindi sigomente sas iscollaciaduras de sa camisa funi bellas, tando unu unu parracu aiat fatu comporare cussos muccaloros dae Tattari, los aiat e lu ponian a dainanti, cumpresu. Po tapare un'iscollaciamentu. S'iscollaciadura da poi an aggiuntu un'atera cosa chi si narat pettu fassu, si poniat suta de sa camisa chi arriviat aiat un'ispetzie de colletto puru, tue sa pedde non si 'idiat, non si 'idiat, tue bides sas fotos antigas chi sos buttones che sun inoghe, inoghe est totu biancu, ca giughian su pettu fassu, poi sa sa ite si narat, sa botonatura naramus de su de s'imbustu innanti fut a fine ottighentos fut arta, poi andende e miminende, addirittura finza a no si 'idet pius, tipo negli anni cinquanta, magari in si as carchi foto de de s'affidu de mama tua e babbu tou, mama tua su nastru, sa corfedda no l'aiat, quindi fut già estinto. Antonio comente amus nadu est espertu puru de costumene, quindi est in gradu puru de faghere una descrizione a livellu 'e convegno, infatti un'atteru appuntamentu magari lu dedicamus po propriu nos faghere ispiegare 'ene elementu po elementu totu su su bestiariu chi aiat Ossi. Antonio cheres ringraziare o saludare calicunu? Gratzie a totu, gratzie a bois, unu saludu a a chie mi connoschet, a chie non mi connoschet, a chie mi sighit, a chie mi cheret bene e a chie mi cheret male puru. Quindi lu ringratzio Antoni Antonio Mannu e cumbido totu sos ossesos a tribagliare totu umpari po fagher e po dare pius po lu po lu tenner po lu tenner mannu su sa 'idda de Ossi ca poita at una ricchesa inestimabili Ossi, solu chi est unu pagu unu pagu inoghe unu pagu cuddane est puru po neghe de de gelosias o de ateros tipos de pensamentos isbagliados e duncas bos cumbido a tribagliare totu umpari po fagher crescher custa 'idda a livellu culturale ma puru a livellu sociale e de ogni manera. Deo bos saludo e bos damus s'apuntamentu a un'atera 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 die e in custu momentu no isco cun chie amus a arrejonare e bos l'apo a narrer prus a denanti. Bos saludo. Bonasera, arrivederci.